Number 221. Serial number 419. Ishi church wui khangatā Sunday school kala ngazinwui khokharum khangatā atamli leipapamra. Ajava matailāk kahai program akha leidalei. Ngathorwui service hi akup ngashita yarui maungla, ishi church wui zingsho shong ishina Quasquicentennial Hall da semhaida khalei hi service wui thili inaugurate sāra. Chieina rākada khalei katongli sokhami hili sharuk khuingarumpai request sāngaiya. Mungmila kashikha khangarān misālu kaji hi saklāk eina request sāngaiya. Kala chi inaugurate sāhaiphunglaga church wui leikashiwui atheira kala mithai zāngarumra. Hi yaruili phaningung khangasakna. Chieina katongana sharuk kakhui miserlu kaji hi kapona. Ningshilākra. Vare hiya manglāna, chieina ali khokharumbingna manglā kala khamashung eina khorum phalungra. Arui ngathor kathara shim hili Vareli khorumkida rāsang kahai saikorali Varewui sokhami latluida tāshung miserranu kaji hi iwui seihā kasāna. Ara ithumna khokharum hi maron maron eina zatkhavai sāsa. Ithumli arui ngathorwui paokaphā hi ithumwui khayāshi khangayiya yaokhoma Reverend Zakleinam Timira. Ara ithumna haophok khavai laa hi KL number 1, ithumli choir na thānlaga, ithum saikorana khayākshi eina ningkalaga sāra, chiwui thijangli haokaphokwui seihā hi Ava Ringla Luikhamna sāmira, chiwui thili pastor na awui atam chi khuimiranu. Ithum saikora khayākshi eina ningkada Vareli masotmisa. Ishi khayākha chieina anganing eina seihā sāsei. Sāshap pangshapna, yangting kahaiya, kazing ngarei kasā Akhava, mikumoli leikashiya, phākhamataiya Avā, ningshina kho. Nana ithumli tangkhamang ngayā, phasā manglā chingri eina ngasāmkhuingasaklaga, kahor ngathor, zingyot khamathā, lingkhuiya zimiksho ngasoda, ithumli atam khamathā khamiwui vang, Varivara nali ningkashi masotmida lei kho. Kala Avā hili, nawui kathara shimli shitkasanga ashangva, Proho nali pokhavai, khorumkhavai rāzangngaira kho Varivara. Ya Avā Varivara, kachikathāna kakhanang kakazā cross phungda, Proho nali pokhavai rāda lei. Kachikathāna Varivara ningkachot khalei, kakhanang khaleiwui vang vātākhavai rāda lei kho. Kaikhana masotmikhavai ningkashiwui vangla rāda lei. Kachikathāna Avā ya, yurwui vangla poke da, Proho nali khawui ming singda ngakaokhavai rāya Avā Varivara. Na mai mangaleithuimihaira. Nana mai ngaleiungda, khangazanabingwui seihā kasā khon shāmida, ya Avā nana pokahai kachichāwui ningkachāng chi shokngasakmilu. Kala Varivara shokngasakta, lingkaphā rāsamphang ngasakmilu. Saikora pokahai nawui kaphaning eina vaimilu Varivara. Kala Avā ara Varivara khokharum haophok khavai Proho nawui pāngli horsanghaoke. Thanmida khalei, sharuk khuida khalei saikoralila kasomilāklu. Kala matailāk eina nawui kharinga tui, thukkhamataiya, sakkhamataiya matuikida khalei pastor azākhui tungli nana matuimida, nana matuishok ngasak khangai chi, Proho yarui ashang nana ningsanglāk eina nganākhuida, ya Avā, nganākakhui eina matangasakmilu. Kha Vareshi akha sāda manglārin Proho otsak eina ringchithei kashap, manglāwui Proho pheikar akhamangla karkakhuiya pungla ngasāngasakmilu da, saikora hi huikhamiya chingri kahai wungnao Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Khristawui mingli, Hallelujah! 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 Nathum saikorali ningshinai thāda shirting eina kazing mamathāsālala jang, thāda mi ningshina ho. Varivarawui ningyāng hui sokhami kachungkhali makahatlākla tārormilu ko jo. Aja ithum seihā sākhavai apong kathum lei. Kha chimsārang kahaina maphaningsāram ko, kha sokhami atamna ishi yurwui kathān. Aja theme ungda lei kha khani chi matailāk eina ina introduce sāmihaoke. Meithuida, amei Reisang Zimik na khaningkāmihaowa jo. Ava arui PMO, Avā Khararwui supervisor sāda lei ko, PMO office li. Chieina Tao Honreishang, Major General. Khangalei tāmira. Kateila ngasongda kha, dong hi marākāra thura jang, athum ot akhawui vang thumne. Ningshina ko hithāda rākāmi, seihā sāmira khala jang. Chieina, katongli khira machitheirala, ishiwui SBI wui arui manager sāda lei. Ishi Awondang Ukhrul branch wui prei gahar gada yo, naomayara thānga. Ikdo sir na kachiring pamli khaningkāmihaowa jo sā chitheihaosa. Laga hiwui thili ina akha pongaino. Chishong ningdalei chi. Nui zon zon eina leilei ko. Ningshinai. Thāda ina pongai ishiwui account transfer sākhavai katonga Chishongla sātāmilo jang. Thāda ponghailila. Account chungakha phākho member chi chang. Ena convenient sārākho chili vāzangra, atam waste masāmade. Ye, chili tāngailāk, thāda vāzang khareo shokho. USA kathāli bank li khavā thai. Khamathāla tharzai mathārākho, chieina chila phone da yānghai china. Aja thāda ishi church li, khu kateiwui eina rāpai, rākāmida khalei, ishi associate members bing, katomida khalei, seihā sā, apong aning anang kachungkha eina katomida khalei, ithum saikorali ningshinakho jo. Ishi church hiva, Tangkhul, Manipur wui ava church sāthuihaoda, ang, nathumwui eina da rākāmilo. Wuklungli ningli katarin maleimilāklo jo. Chi pongai, ara ishi rimeithuida kakhanang kakazānaobing vang seihā sāmisa. Ang, aja ngathor hili rākakābingla, phasā ringshailaga chotlaga rākādalei da. Chungkha zangdalei da ithum chang. Athumwui vangla seihā sāmida. Kakazā ngahā zatda khalei ishi church members bing vang seihā sāmida. Iramli kazālāk eina pamda khaleibing vangla seihā sāmida. Ishi, ina hānghaowa ishi, awo Amisan wui naomayara, Lovejoy. Awui kidney surgery kasāna. Kha successful sāhaira, Varivarana seihā kasā ngahānkāmida, chiwui vang ningshi. Aruila, raichaokhavai ithum seihā sāmisa. Chieina soda Doctor Manikwui vangla, Sotonwui vangla, ishi sāsā je jong, Shimrei John. Khangateitei, kazāda khalei, avāvawui ming maming sinsāla, ithum seihā sāmira jo. Chieina, soda, ishi yurwui vang seihā sāra. Nathum Facebook lila theida, Varivarana mayāmiakha, avākhara iram ngaleili ungkhavai sāda, iram Tangkhul. Ena rāsang kahai ramlila chang. Chieina chikathā chi ungshungkhavai ithum seihā sāmisa. Kala avākharawui vang seihā sāmisa. Special sārākha eina ithum akhon shoklaga seihā sāra katong hi aja, laga ina kupsangra. Arui awui phasā hi phākhavai, phasāwui pangshap Varivarana ngakhai khangai eina ngakumsangmikhavai chang, pangshap chi. Kala manglāra pangshap leilāk eina, kala ningla pangshap leilāk eina aruila thanshapkhavai awui vang seihā sāmisa. Chi special sārākha eina. Chieina kakhaneli, or kakathuma jaosa. Ali ngarenlaga ot sāda khalei kathānabing. Arui ishiwui kathāna khani rāzangngaila athum kathā chang, steering committee members bingwui vang. Thāda aming ishiwui Yaruiwo Tukhu, Sir Tukhu, chieina Sir Ameitem chang. Athumwui vang seihā sāmisa jo, kathānabing saikorawui vang aming avāva masingsāla chang, athumli phasā khamathā, kathem thangkhamei pangshap chi mikhavai chang. Kala India wui kathānabing hi makathem maningda jo, athumva. Athum hi themlāk, mashun makhuila theilāk jino. Ithum eina athum khangatei hi ko ithumva Vareshi sāthuihaoda ithumva khamashung chili pheisin sāho. Kha athumva Vareshi maningho. Chieina Vareshi maningakha ithum phākahaihaowa kaji maningmana. Kha athumva kapik kapaiwui akha leihaowa. Okathuiwui chang, zatkhana chi. Chieina ithumli hirankha, ithumli narlā haina chang. Chipat rāhaina chieina chi sokhami pomisa. Athumli Varena somiranu. Athumwui thangmet kathem thangkhamei kashāng kharei pangshap chi khamashung, Khristawui khamashung chiwui vang athum shichinkhavai, manglāna athumwui wuklung ning ngacheimikhavai ithum seihā sāmisa jo. Ithum saikora nganingkālaga seihā sāsā khon shoklaga jo. Laga ina sangmihaora ko jo. Arui hāngkahai chiwui vang seihā sā. leikhamachai, sā, akhumtho, leadership, sotmida, chida, khayang sāda, sāshap shap theida, nawui pāng masāshapda, Khristawui ming church members, Sāshap, pangshapna pemting kahaiya, reikhamataiya, kasā Akhava Varivara, arui ringkhalui ngathor atam hili, Proho nawui naongarā ithum khokkha yangkasāda, Khristawui ming singda nali ngakaohaira kho. Nawui sāshap pangshap chitheida, Proho, khanang kazāda khalei church members saikorawui vang, hili rāzangkahaibingwui vangla raimikhavai ngakaohaira. Nana shāmihaira. Nana ngahānkāmira. Chiwui vang ningshi. Lovejoy wui vang, Doctor Manik wui vang, Sodon wui vang, Shimrei John wui vang, aming singlaga nali ngakaohaira. Kala khangateitei, ithumna aming maming singsālala, Proho ngakaohaira kho. Nana shāmihaira. Chiwui vang ningshi. Ngahānkāmilākra. Naming tekmateikhavai. Kala India wui kathānabingwui vangla, Proho nawui sokhami pomihaira. Nana athumli somida, kathem thangkhameila, kashāng khaleila, pangshapla kachungkha ngarumsangmiya. Kha athumwui wuklung ningli makhamashungla sāpaiya kaji Khamong shokkahai chi leihaoda, aja rāshungda, zingkum 70da chiko kahaira. Nagawui mashun, makhui, phainai sākhami. Kasomilu athumli, Proho. Kathem thangkhameila, kashāng khaleila ngarumsangmilu, kha nana sokhami chi, mataimeithui kaji sokhami chi, Khristawui khamashung chi, nawui manglāna athumli tamchitheimida, chitheimida, Naga yurwui mashun makhui, philan, riyan li khayāshida, hamsangda, Naga yur hi ngakhai khangkahaiya yur akhana kaji theikhavai, kala chi mayāshapkhavai, chiwui athishurda ithumwui mashun chi athumna makhalapkhavai, khalākhavai, nawui sokhami chi athumwui tungli tāshungmilu. Na ningyāngra athumli mataimeida somida, nawui sokhami tāshungmilu. Hieina soda Varivara ithumva Khristawui ngaleina, Khristawui ruichumnaona. Khristawui vang ngasāhaokida, Khristawui pangshap chili huikhamiya Khristali ningshailaga kharinga yurna. Chieina arui atamwui tharan, Khristawui ming singda Avākhararwui vang seihā sāhaira. Avākhararli okpei ngasakmilu, a leilakha tui hi kupsangkhavai ithum saikorawui kakahao nali ngakaohaira kho. Ali mik mathing ngasakmilu, ning mathing ngasakmilu, khanā mathing ngasakmilu, phasā, yang, kangsing, ri eina okpeilāk eina okthuivā ngasakmilu, na sāshapana. Ali ngarenda khaleiya President, Deputy Prime Minister, Steering Committee members, PMO supervisor, kala khangateitei Major General sāda khalei kathāna saikoralila Varivarana na somida, manglāwui pangshap mida, kathā mathangkhamei ngarumsangmida, kangsing ri eina Avākhararli ngaren theilāk eina, katom theilāk eina katoma mipha avava ngasāngasakmilu. Naga yur khokkha sākhavai, kala Naga yurwui ngachaili Tangkhul yur hi nawui Galilee yaonao sāra da kapangkhui kahaiya yur hili mangakai mangakak khavai Proho nawui manglāna ot sāmilu. Khokkha yangkasāda Khristawui mai yangda yurwui vang phasā manglā lan yang chikatlaga otram ngathada khalei kachivawui tungli nawui ningyāngwui sokhami kachungkha tārormilu. Ithum saikorali Varivarana na somilu. Aja hili ithum khokkha sāda Proho nali ngakaorum kahai, Proho na ningyānga. Ithum avavawui tungli somilu, kala ithumwui manga einala Tangkhul yur, Naga yur hi khokkha yangkasāda ithum pheikar pāng ngasinlaga karipta ithum zatpaoga. Nana somilu, nana ithum avavalila shichinmilu da saikora hi huikhamiya kharinga Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Arui ngathor Vareli masotmikhangai group khani leidalei, khare sāda Ngayinri and Friends. Kakhaneli TBCA hostelers bingna atam chi khuimira, chiwui thichangli arui ngathorwui Bible text hi Khanring Wung ana phonda pangshonda atam chi khuimiranu. Ara special number maron maron atam midalei. Arui thorwui Bible text na Philippinao kapi kasang 1 tuizā 21 eina haophoklaga 24 eina tangda. Iwui vanga ringlala Khristali kharingna, thihailala tongmei, kha ina ringvāphusi kaje kaphā ot kachungkha sākapai lei. Chithālala kajipa kasāna phāmeini khala da matheirarthura. Khani hiwui ngachaili kapangkhui khavai iwui vang saklāka. Thihailaga Khristali ngaso kapam hi iwui ningkāngna. Chi phāmeikhara, kha nathumwui vang eina i kharing phāmei, hi kharinga tuina. Hi share, Varewui kharinga sotlai eina shākhi sāmikahaiya group khani, Varena somida mataikhamei nathumli mikahai talent chi mataimeida shichinlaga Varewui ming tekmatei phai sāranu. Chieina ngasoda Bible pāmivala ningshilāk haira. Ara ithumna matuimiwui pam khuipai phai hanphut laa sāda ishi choir na thānlaga 207, 217, 217 hi ithum saikorana khayākshi eina sāngarumsa, chiwui khipchangli ishi yao kahomnaowui atam chi khuimiranu. Saikorana pamyoseu. Seihā sāsa. Tharkhamatheng, lukhamashan leikashi makhavāta, Kasā Akhava Varivara, nawui lukhamashan manga eina morei kaphunga ina nawui kharing kachara tui shākhi sākhavai nawui kathara hanphut hili nganinghaira. Varivara, ina matui kashok saikora nawui eina kharā ngasāngasakmilu. Ithum saikorala nganākhuida, nganākakhui chiwui athishurda ithum nawui sāvai khavai, Khristana kathiwui eina ringluikahai pangshap chiwui manga eina ithumna vāki kaja tazan kazingramli yangvālaga, okathui hili khayuiya, khangayama, kakashunga mirin chi ringshap khavai ithumli somilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ajakum ishi church wui Foundation Day da mayonrāching kaji chi, ajakum Tangkhul Baptist Church Quasquicentennial da mayonra ko, September 29 thong. Chieina hili ithumna phap matānguimisei, ishi church wui aming eina kasāda mamayonthu majisei. Ishi church, Phungyo Baptist Church, Varivarawui kharin leilaga Manipur ngaleili khare church sāda sākakahaiwui kapharā zimiksho chiva Tangkhul katongawui vang ko. Church kateibingwui vangva maningsāpaida ji, kha ishiva ava church sājihaoda, ishiwui eina amei haokaphok, machon kaphok. Dong. Chieina ishiva association eina khamayon hila ishiwui vangva kakhalat lākkahai ko. Kha ajawui atam hili ishi association, rālaga NEPAM da leisā, TNBC da on, TPL da on, aming khongjei ko, laga TPCA da kharā ko. Chi ithum thotchan ya. Chieina ishiva TPCA wui ava church, MBC wui ava church sāthuda, ajakum association level eina mayonsa kaji hi kakhalat leilākkahai ko. Thotchanli akhashida kashokli ithum atamli naoda 200 kakali ithum leisālapai, nemra? O, 155 kaka ithum. Chieina ithum saikora zimiksho hiwui vang, program hiwui vang seihā sāmisei, program shokhaira. Ajawui theme, Darkness to Light. Kahorwui eina Varena ithumli, tangkhamangwui eina Varena ithumli kahorli thanshok khami. Kaji Ephesians nao kapi kasang 5wui 8 chili rinlaga ithum mayonra. Mayon kajili ithumli paokaphā khuirāmiki kaji Reverend Mingyao Zimik. A hi arui arui zingkum 50 lāngda Vareshi ot sālaga rarmeithui kaja akha ko. In service arui arui Talui Baptist Church wui pastor sāda lei. Masāngranga April atamli awui zingkum 50 kakashungwui anniversary, Vareshi otram khangatha, ya, wui anniversary 50 kakashung chili ithum mayonmira. Da ana paokaphā chi matuimira. Program detail va i mahāngngai kha nathum samphanghaora ko jo. Chieina ishiwui mayonki kaji program chi, chieina aja uishong leida khalei zimiksho shong ishi church na sākahaida khalei Quasquicentennial Hall, 1901 to 2025, to hall sākakahai hi, hi arama service kup khareoda pāngshonda ithumwui khayākashiya khararnao, avala, anila, achonla, acheila, jaosi shidang ko jang, sā Doctor Sarah Kashung na khamong chi shomilu ko. Target ana kamihaora. Chieina ina chili kachungkha mashoktuiluimara jang, kha ana shokkareoda ishi choir na laa akha sāra, ithum sārumra, laga ana awui atam chi rāphuihaora ko. Laga ribbon chi katatmihaora jin. Shamda sāra. Kathāda thakmeida sāhaora, jiakha, rākhara tarik 29li, ishiwui member Kachun K. Shimray shakzā lei ko. Awui muirāthei, mayar hi Shangmaring Siro, da Katamei Baptist Church, Pumwei shong, Senapati shongwui church na. Da, ani shakzāhaora ko, chieina ishi shichin phok haowa jina. Thāda ina hi pongaiakha ishiwui, ishi church hiva space maleithumo, chaka malei jina. Chieina chaka khalei katonga shichin kapai shichin zajaoda hi sākahā ko. Ngalei chi shivāmhaora, maningla. Nathumna theida theina. Chieina hi sākakāva ngalā shakkazā. Yang, kala ithum youth wui, children wui program khuikā khavai. Hi ngareo khavaila sāra. Khorum khavai apamla sāra. Kala arui arui ishiwui overflow. Kakha hi machanda ara ishi. Chieina chibing ara chile. Apam hao chili ithum seihā sāhaora, LED sangkhavai. TV sangkhavai chong. Thākha chila yangpaihaora. Yang. Then, apong kachungkha eina multipurpose hall sākā kahaina, kha hi quasquicentennial, zingkum 125 kakashungwui hall masā hi. Chieina, ishiwuiva Tangkhulwui ko. Darkar kasābing rāpor shichinpai. Atam chi collide masākha chong, ishi katongli khamong shomi jina. Marakhali, kathi kasāla kachungkha shokle. Chieina, aruihon funeral service la sāra jiakha apam makhalei shimkhur lei ko, ishiva, ishi Board of Deacons na tāhaina. Kayā makhalei funeral service rāsāpai. Chong. Ishina gari eina khuimira. Ishi gari eina chikhurli khuivāmira. Ishi achā tāhaina. Chieina, darkar sākha khamong shoko chivang. Ta apong kachungkha eina shichin khavaina hi. Varivarana awui kharing kathara tuili hāngkahai, a mazangla shim sākakā chi areimana jiko. Chieina ithum okathuili church wui eina chila shichinngaipai. Kha ithumna sākakahai Varivarana kasakmida awui paokaphā, chang, wui ministry sākhavai, ot sākhavai, awui ming tekmatei khavai, ithum ishi church hall hi sākahai ko. Chieina chiwui vang mathālāk eina shichinvākhavai ithum sāra. Chi hāngngaina, aja Anirali ningshilāka, kasirot da hānga, kha thālala khanganai nganai pamao khala church hi leikashi khararnaona. Anira hi, ithum Anira jo, Doctor Sarah hi, khanuithotbing matheimada kha, shilāk eina hānga, teokha highlight sāmiga a hi, Tangkhul Shanao Long haokaphokli rākazang. Kala ishi Vareshi jiakha North li leilaga ana executive member sā, ishi women, Phungyowui women lila chairman kathā sālaga, kasāngkha treasurer la sā, secretary sālaga, otram kasāngkha thikahai shanao ho. Aja rāshungda Leishipung Hospital hi sākalaga, aruila devotion ana thānda khuida. Kazingram ngashanvālaga, ana vāokthui ya, atazan chi, chitheivālaga, aruila Varivarana ali pangshap mida shichinlui ko. A zingkum 86 kathā kailava i mangahānkhuithuida. Kala, aja Alice Christian High School da leida khalei, Alice Christian Higher Secondary School hi, a founder akha ko. Ana kachungkha yang pangshap sinā lupā lan horsanglaga sākahai ko. Ta, ana kasā hi ishi vang chara ko jo. Chieina Anirali, Doctor Sarah li ningshishai. Aton thang, thuikahai Sunday li ina message ithum machukngarumra. Varivarana kasakmida ithum vāphalungki kaji Vareshinao, Khristawui thikashura ithumbingwui vanga apam akha lei, kazingram kaho chi vāra. Ithum okathuiliva point khanimang eina matui. Okathuiliva ithumwui akachang ram maningthukada, mirin hi kashi ngasaokada, kashi kharā okathuina. Nana zingkum 100 rā okthuiluda, 200 rā okthuiluda, katang makhavai mirin chi compare sākha, Totnaora maning jino. Ya? Ithumwui vang, kazingram kaho atazan chi ngarānmidalei kho. Chieina ithum chi vāhaoakha, chi mavāranglakha Vareshi kasāda ithum atam singtheilāk eina singsa, Varena nali mikahai atam chi singtheilāk eina singlaga ithum Khristawui vang ringsa. Kala ithumwui atam hi shilāk haokida ithumwui akachang ram chiva kazingram ngasāhaokida ithum kazingramli kathāda vāra? Bible li Revelation 21, 22 li khangateida hāngkahai lei chang. Kazingramwui pongli tamchitheikahai. Chi ithum pālaga thang kachida kazingram hi ithum machukki kajina. Khamathā apam. Okathui, okathuili kachot kachāng kachungkha phungda, kazingram mangvāluimara. Chikathāda apamli na vāhaoki kaji, tharkhamatheng apam. Morei makhangavā apam. Na i kazing wungramnao, kazingramwui luishumnao sāda haokida thākha i arui ringda leilakha kathāda ringni khala? Chi ithum thang kachida machuklaga ithum okthuiki kajina. Vareshi kasā, kazing wungramnao avāva sāda. Achila thāda kateokha ngarai kachā papamma yang. Kazingramli vāra. Varivarana ngarānmikahai ram chili vāra. Ithumwui ngalei chiva Varivarana ngarānmihaida leida theilaga achālakha kharing mi leiyo. Athang Bible pāmivana paira. Paulwui shākhi. Paulna kazingram ngashanvālaga arui kharing mirin chi ithum pāngarumhai kho. Chang, mathālāk eina paira. Philippinao kapi kasang akhawui makatā eina thuilaga makatā mati chi. Chi ithum kashin kayangrumra. Chang. Kha, chi matāranglakha, Philippinao lairik hi khamathān, phātop shimwui eina khamathān chithi akha kakapina. Paulna Philippian Vareshibingli phaningyangsa, phātop shimwui eina ringkaphā pao. Khani, Vareshi kasāwui khangayam, ringkaphā khamathānwui pao khani. Khristali zao chi mataina chi kho. Kaji a kazingram ngashanvālaga kakapi chithina. Chang Paul, Romewui phātop shimwui eina kakapi kho. Phātop shimwui eina kakapi lairik matina. Chang, Ephesians, Colossians, Philippians and Philemon. Philemon hi kathang ithum machukrāra, aton thang ishi revival kasāli ili topic chi mi chieina chi matui china. Iwui vang kankhana kachungkha samphanga. Chang, khareli paira, kathāda, chiakha sākazā chi maleina. Aja ili kapālaga, hi kakha matui chi, chili sāzāmeikha, ithum darkar sākahai letter akhana. Da, mati chiwui ngachāli aja ithum Philippinao, Philippians hi ithum machukrumda khaleina. Hi AD 61 atamli kakapi kho, phātop shimli pamlaga. Philippian church hi Europe wui khare church ni jo, Europe continent, Europe ngalei, no? Wui khare church hi Paulna second missionary journey khavā atamli phākashok church. Laga church khuili shipai sākasā, retire sākahai kachungkha pamma. Chi Paulli leikashiya ngachon khamiya church no. Chieina ana letter hi kapida khaleiva, ringshida eina ningkashi khamina. Philippian church wui member Epaphroditus kajipa chili, rida eina ngachon kharā thāda, achila a Romewui phātop shimli leida leilakha, pheisānao Jehovah china Epaphroditus na khuivākani. Chiwui ningkashi letter chi ali chiphanung. Kha achili vāpamlaga Paulli sheba vāsālaga, a vākazai dala hānga. No? Kala letter hiwui key verse yala Philippians 4:4 jiko, "Rejoice always." Iji je. I will say it again, rejoice. Atam kachida mathānlu, ina hāngluishitda mathānlu. Ringkaphā eina khamathān hi ithei ho jang. Khamathān hiva, na kachot kachāng kayākha ngaphanglala, kayākha kazālala, mina kayākha chipatlala, Khristana ngarumkhamiwui khamathān wuklung eina kashok. Khristana Varivarana ot saikora hi awui pāngli lei. A sāshap pangshapana, huikhamiyana, ngachonkhamiyana, ngakuikhamiyana, ili thānmira, ili mavātngasakmara da, ali ningshailaga shitsanglaga, chihānlaga, chihānlaga kharing mirin chiwui khamathān chino. Chieina chiwui khamathān chi, chi ava leihaoda phatop shimailaga, Philippine naobingli, Vareshibingli, kala ithum saikorali aja rāsangda, ithumli kasakmida leino. Awui mirin shākhi chieina. Khikha khikhanala ali ning masuitāngasakmana. Mashiren, mamasi makhatāpaimana. Kachino. Chieina, chapter mati mang ko, chapter mati hili. New King James Version li kapā chitharan, tharāda chiko shida rejoice, mathānlu, khamathān kaji tui hi shichin chino. Again and again, joy kaji tharāda chiko shida. New King James Version jang. Thākha chi, kayākha emphasis midalei. Vareshi ithumbingva khamathān mirin chi ringphungki kajino. C.S. Lewis na hāngkahai, ithum Vareshi kathem thangkhamei kachungkhana kazingramwui pongli kapihaira ko. Ina Google sāi kajino. Kazingram Vareshiwui shitkasang athishurda kazingram pongli lairik kayākha kapihaira do da Google sāi. Chungna kapihaida mahāngrarmara jaoda. Kachungkha kapihaida jiko. Kachuing chaili C.S. Lewis, Mere Christianity kapiya. Apologetics na hi. Vareshiwui shitkasang khangaka ana hānghai lei. Nathumna thotchanli theihaira, thotchanli pāhaira. Aja ithumwui mirinli khangachei kachungkha ithumna ngaphangda lei. Mataisang kahai, kaphā khayā kachungkha ithum experience sāda khaleibing hi, Vareshi akha sāda athumna kazingram ngashanvālaga, iwui shim kachanga kazingram chili ngashanvālaga, arui i Vareshi akha sāda kharingwui vang ithum athei hatkhuida khalei jide. Yang. Kha Vareshi kachunga ithum kazingram mangashanvāla, okathuiva hili, iwui ot hi sākhavai, hi sākhavai, shimluiwui ningkakashap. Yang. Katei katei thāda kachungkhana overshadow khinao jida, kazingramli mayangvāngasā jida. Chieina ithum khikha masākhuimana. Kankhanā kho chi maleimana. Chieina ana sentence akha ithumli hānghaida khaleino, tamchitheida khaleina. Tamkhuikhavai ko, aim at heaven and you will get earth thrown in. Aim at earth and you will get neither. Chiwui kakhalatva, nana kazingramli ringlaga nawui mirin ringakha, okathui hilila kakhalat leilu ko. Okathuili kharingwui kakhalat chi peichaora. Kazingram ngashanvālaga ringakha, Vareshi akha sāda. Kha nana okathuili ringhaiakha, okathuili ringhaiakha, na khanini shimānra jide. Mashungnā da jang. Ke mashungnā khui jino. Ithumli okathui, okathui. Chap khangachā sākaphang haoda chili, khikha sāthuikahai, mina chipar haoda, thāda shāngmāthuikahai jang. Sinā lupā ngahomthuikahai, iwui ningkachāng ngahomthuikahai, ili okathui leilaga, i ringphākhuira. Kazingram mangashanvāra. Shimānhaoda. Vareshi kachungkha chithāda C.S. Lewis wui atamlila, chithāda okthuisā, aja chithāda maokthuido. Ili suidei. Pastor akhana chili ila maphangko. China, chieina ithumna kazingram yangvālaga, ngashanvālaga, Vareshi akha sāthuihaobada, Khristawui ngasāhaobada iva kazingram vāra, okathui iwui shim kachang maningmana ithum laa sāko. Iya, kazingram vāki kachinda. Chieina i hili ringda leilakha, i Khristawui vang ringra jiakha, Varivarana i ngayākhaung, kakahao mibing china i ringpaihaowa jida. Hili pastor, USA wui American pastor, church kahakwui pastor akhana awui experience hāngji ho. Pastor pa i theijina. Kha ana kazingram ngashanvālaga kharingwui chi phaptākhavai awui mirinli kashok pastor akha sāda ana khararchan share sāyino. Pastor pa hina. A hi church akhali kathumshida term peihai ho. Term kakathumra pastor sālaga, ara khamatei chili church akhana rāhoida a hi vākahaino. Yong khamatei church kathāli term kathum peilaga, kha a hi ningyāng nara vājino. Ana leikasā church chili a masākakhui leijana, katonga detail mahāngmana, kha a vāhaowa. Kha khi okthui makupthuda a hi hanungphung jida. Ana term kathum phunghai kasā church chili kateokha ot sāki kaji leihaina. Khamatai, a mazangda masākhavai. Chieina ali khamong somida kashina kung kapam chili ana yanghaino tungsā jina. Ana kahāng, ina term kathum pamlaga ot masākakup kachungkha i sākhui. I matakhak haida. Kha ana ungkapam chitharan awui vang atamna sāhao jino. A hi mimaida mayanglu jina ara church chili va. Ana sākasā church chi khaung chitharan ana awui sāki chi tungtung sā jina. Mina khi matuira, mina khi pāng zizira chi mayangla, Khristali yangkaka ana ot ungkupsangna jida. Ana kahāng, ithum Vareshibingva chithāda kharing hi important sāi. A ninglum turhaiwo, kaje a church kathara chili vāhaora, kupinghai jong. Ithum Vareshibingra okathuili ringda leilaga mimai mayangra. Okathui zatkhanāli mayanglaga Khristali yangkalaga, ye kazingramli vāphungra. Vālapai, vāmaraowa, machila. Vareshi jiakha ithum kazingram vāphung jida 100% ji. Varivarana ngashitmikahai da. Chieina kazingram vāphunghao jiakha i okathuili ringda leilaga iva, iwui 100% yāngpangshap chikatlaga i ot sāra. Thangkha mathangkha iva thiphungra. Thikahai chitharan iwui manglā kazingram kāra. No? Iwui vang Khrista leiya. Khristawui raona. I sheba sāakha, i ot shokra jino. Varivarawui kharing kakahao chi i okathuili ringpaira jino. Mayākhui, ithum kachungkha kharingda jong, khamashungla masāreng, mamatuireng, miring jida. Kha ishongpava Varivarana sāngasakngai chi, ngaruri kainga chithei. Hithāda okathuili leida khalei ithum, mathirangla ringda khalei ithum, Khristali yangkalaga kharing. Kazingram vāra i, arui ina ringda khalei, kazingramwui luichumnao akha sāda i khamashung khangarong eina ringra. Da ithum theishingkakhui eina okathui hi important sālāk kahaina. Ithum thangkha mathangkha thiserle. Okathui nothaora. Khristawui pheichingli vāhaora. Chi vāhaolapai, vālapai, wui question maningko. Vareshi kachangkhat sākahai, Khristali hamsangkahai, mayākahai, Khristana iwui vang krush tungli thimiya. Ashee shokmiya, ashee tānmiya, chikatmiya. Ili leishinaoda, a kathiwui eina ringluiya. Iwui vang Khrista maningla katei maleimana, amangna shongfana ana hāngkahai athishurda ina hamsanglaga mayākahai chitharan, jong, Awui athishurda chikahai tharan, Manglā Kathara ithumli rāngarummihaoda. Kazing wungramnao sāhaoda, kazingramwui ruichumnao sāhaoda, mamalaisa. Ithum kashina hili rākapamna. Ithum zatphalungra, thiphalungra, thangkha mathangkha, kathāda leisāra. Khristali matheishingkhuila Vareshi sākha aja kharui zākhuisa. Masakma kho. Complicate masāmada, kui makazāmada, straightforward da. Jishuna mahāngra, "I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me," majimara, mamayāmara chi. I maningla apong katei maleimana, i khamashung khangarongna. Ishāvāwuili kazingramli rāngaikha, ili shitsangmalu. John 3:16 lila din sit kapi. Romans 10:9 li da, nawui khamor eina Jishu Khrista iwui Prohona da hāngphāda kha, nawui wuklungli Jishu Khrista kathiwui eina ringluiya da nana shitsangakha, na kazingram vāra, na huikhami samphangra jida, chili khi kum ningmaong phai leida, sakra chi, phaptāshira, phaptāshimna. Chi masāra do. Ithum theishingkakhui eina Vareshi sāsa. Theishingkakhui eina rahiksa, Vareshi sāsa. Theishingkakhui eina ithum okthuisa. Kazing wungramnaona. Kazingram vāra, aja arui kum kayākha Varivarana nali ili minikhala Khristawui vang sāki kaji kho. Chieina ithum arui ringda leilakha, ithumwui apam kazingram kaho chi i vāphalungra. Ngarānmi kahai chili katang mavaida i vāokthuida. Khristali ngasoda Khristana khamung apam chili vāra. Chi theida ithum kharing chitharan ithumli kasat khami lei jino. Paul chithāda ringa. Kha Paul marāranglakha Hebrews kakapi, Hebrews 11 with 13, Hebrews 11 chapter chi shitkasangabing, Varivarana ngashitmi kahai, athumli ngashitmi kahai, li shitsangda yangvālaga, ngashanvālaga, arui shitkasang mibingli kharingwui shākhi hāngngaida leida. Hebrew kakapina. No? Athum chi khipā rong? Abel, Enoch, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, Sarah, zang, Rahab rong zang ho. Varivarali shitkasang mibing chi kharing. Zang, athumna kathāda hili Hebrews 11:13 chili hāngngai. Mibing hi, arui hāngda kahai amingbing chi shitkasangwui alungli thisera. Athum Varivarali shitsangda, Varivarana ngashitmi kahai chili chihānlaga shitsangda ringlaga thisera ji ko. Varena ngashit kahai athum masamphangmana, okathuili masamphangmana. Kha katāwui eina ngashantheida ringphai. Kala okathuili athum hi khami kala yāmkazatbingna kaji mayai. Okathui ithumwui apam kachang, maning ithumwui apam kachang kaje Varena ngarānmi da leida rāokthuino. Chieina athum shitkasang eina athumwui mirin chi ningyāng tongtingda chikatlaga Varivarawui vang ring jida. Khamashung khangarong mirin chili okthuida shākhi jida. Shitkasang mirin chili. Athumli Varivarana ngashitmi kahai ngalei chi ngashanvālaga athum ring jina. Kala china athumli arui ringda khalei chi, chili mapung phāngasak chi. Sāshap khavai pangshap mi chi ngashanvālaga. Paulna Philippians lairikli hāngda khalei chi. Philippinaobingli kahāng, ithumli hāngda khalei chi chino. Chang? Athei chino, i kazingramwui ruichumnaona kaji chi. Chang? Kazingramwui ruichumnaona. Chieina iva kazingramwui ruichumnao akha sāthuihaoda, i okathuili kazingramwui ruichumnao akha sāda ringda leilakha, khakchuida leilakha, i Varivarawui kahāng nganāra, Khristawui kahāng nganāra, Khristawui vang ringra kajino. Chieina ana, "For to me to live is Christ, and to die is gain." Kajina, iwui vang ringlala Khristali kharingna, thihailala tongmeiya. Philippinao akhawui makatā akha chi. Ana hāngda khaleiya, ina ringda khalei hi, Varivarana, Khristana ringngasakngai mirin chi, chi i ringra. Iwui vang thirala, ringrala Khristawui vang sāchingra. Ringrala Khristawui vang, thirala Khristawui vang. Kazingram vāra kho. Kha ana hāngda iwui vang hila saklāk kho, iva kachangkhat kapangkhuiyo jiakha thingaimei jida. Verse 3 hāngda khalei. Ungpawui chi do. Iwui vang thihaiakha kazingram vāhaora. Ngalāngda. Kha i okpaiakha, i mathiakha, nathumwui vang kanai jino. Vareshibingwui vang, Philippinaobing vangda, ithum Vareshibing vangda. Kaje, iva kazingram mirin chi arui i ringda jomu. Chieina kaphā khayā mang sāra, tharkhamatheng mirin, shākhi i mira, khamashung khangarok mang sāra, Khrista thāda okthuira, chieina iva nawui vang, I'm here for you. Hallelujah. Chieina ringra jida. Hallelujah. I hili lei kho nawui vang. Chieina ringlu. Ringluikahai Proho Jishu Khrista ithumli huikhamiya pangshap khamiya ana ili ringhaoda, kazingramnao sāda i ringki jino. Jino, chiwui vang, nawui vang, nathum vang phāmeida. Chiwui vang eina i, Varivarana atam leisui chili mayāra jino. Ithum Paul thāda kharing, kazingram ngashanvālaga arui kharing. Hi iwui theikhui hānglāk jiakha, Vareshinao, akachang Vareshinao ithum ringvāng option maningla. Maningla. Ephesians 2, 8, 9, 10 chili hānghai chi. Paul papamei, kakapi, phatop shimān kakapi letter akhana, chithina, ana hāngda. Ithum Varivarawui lukhamashan leishi manga eina Khristawui lungli kahui chi samkaphangna jiko. Ili, nali huikhamina. Verse 8 chi. Verse 9 liva, nana ngangsokhavai maningko, nawui kaphā khayā kashap chieina maningko. Kha Varivarawui lukhamashan ko. Na ngangsokhavai maleilākmana, nali huikhami. Verse 10 li hāngkahai, na Varivarawui pāngthemna jida. Varivarana masomahek lāk eina, mathālāk eina, awui sāpaira da sākhuikahaiya Varivarawui pāngthem ko. Achā eina kaphā khayā sākhavai Varivarana ngarānkahai china ko. Kazingramwui mikyan eina kakapiya shākhi akha da chi. Ithum kayākha thāda ringmi do? Ithumna kaphā khayā kasā hiva, Vareshi masāranga masārarmada. Kha Khristali zangkahai chitharan, ithumli ngakhai khangkai pangshap chi mihaoda. Manglā Kathara Proho nali ili rāngarummihaoda. Manothāluimada. Ya, awui pangshap eina kazing wungramwui acham aram, achei arei, asak avat, pangshap chi nawuili iwuili leihaoda, Varivarawui pāngthem, Varivarawui kaphā khayā sāngasakngai china i sāpaihaowa. Sāshaphaowa. Mamalailāk haisa, ithum hiva kazingramwui luichumnao ko. Chieina kazingramwui luichumnao sāda ithum okthuisa. Varivarana ithumli chithāda okthuingasakngai jino. Arui okathui hili, kazingramli, kazingramwui mirin, kazingram kaho chi ningli shapkida laga, ningshailaga okthuingasakngai ko. Na i kazingram vāchaora. Ithum chithāda maringli do, Vareshi sāda. I kazingram vāhaora, iwui vang kazingramna. Okathuili kashina khi rāokthuina, i avāva kasāda, avā kasāda, ayi awo kasāda, church wui khararnao sāda, naongarā sāda, gahara preiva sāda, ojā kasāda. Tong, talent li ngateiteida mi ko. Government akhava sāda, yurwui kathāna sāda, yaruiwui kathāna sāda, church li pastor akha sāda, khikha khikha runo, Varena apong aning aning kachungkha eina ithumli talent mida, leikhalona akha sāda, Vareshi sākahai ithumwui vang, nana sweeper sāla, chowkidar sāla, pastor sāla, ministry da cho. Ministry chi, yurwui raimi sāda ministry da chi. Khristawui khamashung ngarong chili ningshailaga pheisin sālaga Khristali yangkāda otram mathāki no. Kathā leida do. Mapung phāngasaksa jiakha ithum kazing wungramnao sāthuihaoda Khrista khamunga ali yangkāda arui ringki jino. Kazingramwui mirin chi kathāda lei. Khristawui lukhamashan leikashi, awui sāshap pangshapna i mazaphaira. I mazaphaira. Chi shākhi miki jino. Varivarawui pāngthem ava sāda kharing mirin. Ithum khipānakha khipākhali yangtākhavai maningmana. Tong, ithum khayāshi khangarokwui lungli, katom ngarokda, leishi ngaroklaga okthuiki jina, Khristawui mayangda. Yaruiwui vangna i khi sāri do, shimkhurwui vang, church wui vang. Varivarawui khamathā aman kasaka pāngthem akha sāda kathāda lei. Iram hili, ari arai shailaga, zamkhor manglaga, kachungkha leidalei ko, ngahok matāplaga. Athumwui vang kayākha seihā sāmiri, athumli khararchan sāmilo, ithum khangachā ungkida, zamkhamangnao jiakha, yangtaptao yang, ari arai kashainaobingli, khanganaira manganai ngaiwui. Ithum kazing wungramnaona chithāpaila. Athumli interact la masāngai, atamla mamingai. Kathāda na i Varivarawui pāngthem sāhaora. Kazing wungramnao, ithumbingva, athumla, kazing wungram rākhavai, kazingram kākhavai ithum leikashi eina, bichar pāng mazira, leikashi eina, hāngkhamachin, khararchan kasā darkar sāya. Kachām khangainaobingli, khararnaobingli, naoshinaobingli, atam, zingkum katengrok, sānima phipam, khayāshi, khayākashi, leikashi, Khristawui leikashi shākhi khami ava masā jina. Ithumli Varena somiranu, pangshap miranu. Awui naongarā avava sāda, kazingramwui luchumnao avava sāda, Varivarawui mission, ana ngarānkahai mission, awui kaphaning saikora chi ithum ungshungshap khavai, ithum avavali retsanghaida leiyo. Yang, ili ngateida, ipreivali ngateida, iniwui naongarāli ngateida, chi ringda leilaga sāshap khavai, ithum Khristali yangkāda, kazingram ngashanvālaga arui okthuisei. Paulna kahāng, Paulwui shākhi chi, i thira tongmei, ringlala iva Khristawui vang sāra, Khrista maikākhavai sāra. Ha? Ana sāra kaji chi sāra. Iwui sāngai eina mavailākmara kha, Khristawui sāngasakngai chi sāra. Khiwui vang? I kazing wungramnaona. Kazingramwui luchumnaona. Sāsa ithum chi ungshungshap khavai ithum akha eina akha katom mingaroksei. Saikorali Varena somiranu. Ishiwui yaokahomali kachungkha ningshidalei, ithumli Philippinao kapiksang 1wui tuichā 1 eina haophoklaga, magathā mati Paulwui mirin eina ngaheolaga, Vareshinao akha sāda ithum kathāda kazingram mapai kathāda ringra kajiwui maramli, ithumli mathālāk eina tamchitheida, nganākhuikahai ithum saikorana, Varivarana ithumli ringngasak khangaiya mirin chili ringshapkhavai ithum saikora hotnāsersa kaji iwui seihā kasāna. Ara ithum kachikat khuiluishitsa, kachikat laa sāda, khokharum laali KL number 4, kala chi sāchangkahaiwui thili kachikatwui seihā hi ithumwui deacon Sopem Ralengna kachikat seihā hi sāmira. Yaruina pamhaosa, ishi choir na nganingkālaga khokharum laa number 4 hi saikorana sāngluishitsa. Chikat kahai lanwui vang seihā sāsa. Sokhami khavāt makhaleiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, namingli ningshida masot chikatdalei Varivara. Nana mikumo ithum saikorali nawui lukhamashan, nawui leikashi chiwui manga eina mi kachivali ringkhavai, okthuikhavai apong Avā nana ngarānmihaiya. Chiwui alungli Varivara, ithumli ot sālaga samphang khangasaka lan chi Varivara, nawui mangāli, nawui hanphutli Avā, ningkashi masot khami eina ngasoda, wuklung khamathān eina Avā nawui pamli khuirādalei. Hanthing hanra eina, shakei lan eina, theishirai eina, kala sinā lupā lan, kala apong ngatei ngateida eina Avā nawui mingli khuirā kahai hi Avā, nawui ming tekmatei khavai, kala nawui wungram reisang khavai nana kasomilu kajiwui vang seihā sādalei. Kala i thāda machikat kharara mipha saikora chilila chikatchap khavai Avā nana kasomilu. Kala i thāda machikat theira khalei saikora chilila chikat theimei khavai Avā nana somilu da, Avā saikora hi Khristawui mingli ningkashi masot khami eina ngasoda, Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ngathorwui khokharumbingli, ithumli thangkachida lumlāk eina, mapung phālāk eina service khuikāngasakchingda khaleiya, ithumli choir seat pammida khalei ishi choir, lumlāk eina ithum service kachida athumna thānmichingda lei, ningshinaiya. Chilāngmeida, arui ngathor apong ngatei ngateida eina program li sharuk khuimi kahai saikorali Varewui makhavāta sokhami ngaraichāda tāshungmiserranu. Ara ithumna khangachang sāda, khangachangwui laa hi KL number 506. 506 hi ishi choir na thānda ithum saikora khayākshi eina nganingkara, nganingkara kasāngarumra, chiwui thili kachihowui seihā kasā hi ithumli kupsangmi chi hi ishiwui yaokahoma Reverend Saklei Kaping ana kakupwui seihā hi sāmiranu. Ithum saikora khayākshi eina nganingkada 506. Saikora. Seihā sāsa. Varivara, nana ithumli leishikahai haoda, nali katang mavaila ngarumda ngayur pamkhavai, moreiwui eina chipeewui pāng eina ngatangkhui khavai da Jishu Khristali chihorāda ithum cross tungli rāthikhami ningshishihai. Khristana kathiwui eina ringluida ithumli nawui ngalemli, kazingramli katang mavaila rāpamkhavai ngaranmi kahai ithumwui akachanga ram kazingram chiwui vang ningshiya. Khristali kazanga mipha avava sāda ithum arui nana khamayā atam hili ringda khalei nawui vang sāga. Paulna, I ringlala thilala Khristawui vang sāra da chikatchaolaga, kazing wungramnao akha sāda kharing mirin chi ithum arui ringga, ithumli ngachonmilu, somilu. Ithumna aja nganākhui kahai nawui paokaphā ithumwui mirinli ringshap khavai ithumli ngachonmilu, somilu. Arui ithum nawui kathara shim hi eina shokhaora, chichao shim nunghaora. Avā nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami, ngayurkhami chi ithum avavawui tungli leimichinglu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.